Helo na, croeso I Sgorio. Digon o bêl-drod I ddod fel arfer gemau o'r brif adran yn y man a hefyd y chwe ucha, a ni'n dechrau yn y chwe isa ac am gêm. Y ddau waelod yn cwrdd, dau o glybiau'r canolbarth yn cwrdd fan hyn ar goedlan y parc. Aberystwyth a Drenewydd yw'r ddau yna a'r unig ddau sydd wedi chwarae yn ddidor yn yr uwch gyngrair ers i'r cyfan ddechrau nôl y 1992, ond eleni mae'r clybiau mewn perygl go iawn o ddisgyn o'r haen uchaf am y tro cyntaf erioed. Calvin Smith ar ei drod chwith yn crymanu hon at y postyn pella Pennod rhydd. Wel, allan mae credu y lle oedd gan y chwaraewr o Drenewydd yn fanna. The Cobs Zero yn mynd yn wyllt efo hwnna. Ti'n mynd allan fel chwaraewr, ti'n mynd yn dyn wrth ddyn. Ti'n gwybod fwy o ddyn di, mae rhaid ti pigo fel lan. Fi'n credu bod y ddau yn un gytun, bod rhaid I Aber sicrhau'r fuddigoliaeth heddiw os ydyn nhw I barhau ag unrhyw obaith o aros yn yr uwch gyngrair. Ergyd! Dar y postyn! Rob Evans oedd ar ergyd o byti 5 llath ar hugen. Allan o ddim gan Evans, sy'n dal heb sgorio i'r Drenewydd, ond dal o'n am bert. Tipyn o ergyd gan Evans. Bydde fe'n ddiddorol I weld y meddiant yn yr hanner awr cynta yma. A dyma Williams yn croesi allan gan Bradford. Evans eto! Arbediad rhagorol gan Osment. Mae fe darodd e'r postyn yn gynharach yn yr hanner. Ac Evans yn tynnu'r gorau allan o'r gôl-geidwad ifanc Aberystwyth. Oedd honna yn mynd mewn i'r gornel bella'n hawdd. 2 funud wedi cael ei ychwanegu ni wedi chwarae bron munud yn barod. Abdi Sharif, y prynu ni wedi gweld Sharif yn yr hanner cynta. Mae wedi colli'r meddiant mewn i'r canol a hi, bêl yn rhydd yn y cwr Cosby. Arbediad rhagorol arall. Tro hwn Oswell ar ergyd ac Osment yn cadw Aber yn y gêm. Y bêl yn cwmpo fan hyn I Oswell. Mae'n ei popeth yn iawn. Osment yn weld hon yn hynod hwyr, yn dod lawr a llaw chwith cryf i'r gôl. Smith mewn at Williams, dyma Evans. Evans at y postyn pella, Williams. Sean Martin! A mae'r ergyd yn cael ei arbed unwaith eto gan Osment, y munud agoriadol yr hanner. Wel, dim ond y tro cynta, Osment yn dod i'r achub I Aberystwyth. Ismail y tro hwn heibio'r postyn. Smith yn neu'n ddadsi. Cyffwrdd I nôl mewn I llwybr Ismail a dyle fe chwaraewr safon neud lot well na na. Smith yn croesi, a mae'r gôl wedi dod, ac Oswell sydd wedi chael I. Wel, mae wedi bod yn dod trwy gydol y prynhawn, a maen nhw wedi cael eu heiddiad y drychwch ar y dathliadau gan y Robinied. Fe sonio ni taw dyma fydd eu cyfle gorau nhw I ennill gêm ers mis Hydref. A'r peniad gan Oswell yn curo Osment yn y gôl ac yn torri calonnau cefnogwyr Aberystwyth. Mae'r peniad yn un arbennig gan Oswell. Ddim lot o bwer ar y croesiad, ond be mae fe'n neud dda yw crymanu ddi'r gornel bellan a dim cyfle I Osment yn y gôl y tro hyn. Drenewydd yn heiddiannol ar y blaen. Rhagor o dynnu fan hyn ar y sgoriwr Oswell. A fe welwn ni garden arall, dwi'n siŵr fan hyn, mae Jack Thorne yn edrych yn ôl. Na. Mae cerdyn coch. Ail felyn I Jack Thorne, a pethau mynd o ddrwg I wath I Aberystwyth. Nath edrych nôl yn y fudus iawn Jack Thorne. Chydig dros 10 munud yn weddill a'r capten yn gadael. To be fair, they beat us up from the first minute. You know, they were. It pains me to say, but they were the better side throughout the whole game today, and it's just really disappointing with the way we started, how the game went, and everything in between. To be honest, so yeah, very disappointing day. Is that nearly it? If we continue to be like that and play like that and turn up like that, then 100%, and we deserve to go down. Y Flint a Llansawel yw'r ddau dîm arall sy'n mewn perygl o syrthio eleni, ac
A gyda dim ond 1 pwynt yn gwahanu'r clybiau, roedd hon yn ornest holl bwysig arall yn y frwydr i osgoi'r cwymp. Phillips hapus weld hwnna'n mynd allan o'n tafliad. Tria chymryd ti'n hir. Bale, fyny tuag at Joshua Jones. Joshua Jones drwad. Os dy gyflem yma, Joshua Jones yna chi arbediad. Collins, arbediad arall ar Fuller. Gwaith rhagorol o fanna gan y golwr. Wel, mi ddisgynnodd y Bale yn neis i Joshua Jones yn y cwrt. Iergi Do yn cael ei arbed gan Fuller. Ben Collins yn dilyn y Bale i fyny. Ond Fuller yn effro i'r arbediad yna hefyd. Mewn mae'n dod rwan gan Ben Wyn. Fyny sy'n gat Harry Owen. Owen ar ôl beniad. Ac mae Harry Owen wedi rhoi y Flint ar y blaen. Y tafliad hir yn dod i mewn. Ar ôl beniad gan Harry Owen, heibio i Fuller. Y Flint un, Llansawel dim. Dyer. Nôl i George. Allan eto at Io Dyer. Bale draws i'r canol. Oddi ar y postyn. Michael Burke. Bron iawn yn rhoi ti mewn i rwyd ei hun. Phillips ar bas hir. Dros yr amddiffyn. At Joshua Jones. Joshua Jones ddim yn cam sefyll. Cyfle yma i Joshua Jones. Oddi ar y postyn. Cyfle euraidd y fanna i'r ymosodwr. Dyblu mantais y Flint. Y gol o'i blaen o. Ond i ergyd yn taro tu allan y postyn. Ben Wyn, cymryd ti'n sydyn, tuag at Collins. Cyfle am groesiad y fyma. I mewn mae'n dod. Dyer yn penio'n glir. Phillips yn ôl at Burke. Wel, Burke yn tanio. A mergyd gan Michael Burke. O deigian llath. Mynd tuag at gornel ucha rwyd. Wel, dwi'n siŵr fys hwnna wedi bod yn gol y Tymor os heidi diwedding hefn y rwyd. Harry Owen ar peniad, yma Harry Owen wedi sgorio ei ail am y pnawn. Wel, eiliada ar ôl i Will Fuller wneud yr arbediad. Jake Phillips yn cymryd y gig gornel yn sydyn. Ac Harry Owen efo peniad rhydd, heibio i Fuller yn y gol ac yn dyblu mantais y Flint. Kieran Williams. Bale, tasgyd ar pen. Fofana. Cyrraedd Walters, the pass to mewn gas Bowen. Bowen ar ergyd oddi ar y postyn. Walters, os ergyd arall gan Walters dros y trawst. Cyfla da fanna i Lansawel ddod yn ôl i mewn i'r gem a Bowen ar ergyd. Wel, oedd yr ergyd wedi curo Flint yn y gol, ond methu a curo'r postyn. Dihangma fanna i'r tîm cartra. Bale hir. Tuag at Hurford. Isaac Lee sydd yn ei wynebu fo. Hurford, heibio i Lee, ac mae Mr Griffith yn pwyntio at y smotin. Gwaith da fanna gan Corey Hurford. Isaac Lee yn ymestyn i gorff, ac methu cael dim byd ar y Bale, dim amheuaeth gan y dyfarnwr. Luke Bowen yn erbyn Jack Flint. Bowen i gonel isa rwyd. Flint yn deifio y ffordd anghywir. Ac mae Llansawel yn ôl yn y gêm efo hanner awr i fynd. Jenkins ar croesiad. Cyrraedd, wel, Brock ac Walters. Brock ar ergyd. Ar arbediad gan Flint. Croesiad i mewn. Ac Walters a Brock yn mynd am yr un Bale. Ond mi ddoth yr ergyd yn y diwedd gan Tyler Brock. Mewn mae'n dod gan Ben Wyn. Tuag at Harry Owen. Wel, mae Harry Owen wedi cael ei hat-trick am y pnawn. A mae bob un o'r 2 gol wedi bod yn rhai syml ofnadwy. Ac efo llai na 10 munud i chwarae yma ar gair castell. A dyna'r gol sy'n selio'r 3 pwynt i'r Flint. Wel, hat-trick heddiw, Harry. Wyt ti'n mynd i fod yn gofyn am y crys rhif 9 wrth nesaf? Na, ond o'n i'n siarad yn y wythnos efo Fawz efo, a maen nhw wedi dweud bod dwi angen cyfrino mwy ar ochr yna y cae, felly dwi wedi trio heddiw, dwi wedi gwneud hwnna. Wel, oedd y 3 gol eitha tebyg, daeth, siarad ni drwy'r. Just 3 header yn doedd. Pan oeddwn ni'n paratoi yn yr wythnos, maen nhw wedi dweud bod na challenge mawr ar set pieces yn erbyn hyn heddiw. Felly, mae wedi gweithio allan. Roedd y Bari'n dechrau'r penwythnos 8 pwynt uwch ben Ceicona yn y ras i orffen yn 7fed, ac roedd y dreigian llawn hyder ar ôl rhediad o 5 gêm heb golli ac am ei bod eisoes wedi curo'r nomadiad ddwywaith yn rhan gynta'r tymor. Hulbert.
disgwyl am yr hediad tu allan iddo fo. Coesiad dofn ar Pennod. Y Pennod gora, yn pres yn tynnu'r bel yn ôl! Ac ergyd Oli Hulbert yn cael ei throi dros y bar gan George Ratcliffe. Mae'n ymddangos, na chafodd o gol geidwad gyffyrddiad yn ei o gwbl. Kai Edwards. Gig hir Letraws. Canfod Declan Poole. Poole i mewn i cwrt Cosby'n tynnu bel yn ôl. No Edwards! Yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Gwaith da gan Declan Poole yn y lle cynta. A fe gymerodd No Edwards i amser. Fe alla honna fod yn gol fawr yn y ras am y seithfed safle. Pas fach at Rhys Hughes. Hughes yn canfod Woodcock sy allan iddo fo. Max Woodcock i mewn i cwrt Cosby. Ergyd Woodcock! Doedd hi ddim yn bell. Just eifio'r postyn. Hulbert. Dim mewn. Gyflwyno'r bel i Gei Connawrs wneud hynny. Woodcock. Woodcock yn trio eto! Ac yn taro'r postyn tro yma. Wel, gwta funud. Wedi ergyd debyg iawn gan Max Woodcock. Fflachio eibio'r postyn. Bydd ond y dyn i'r Albanwr. Ddwblu mantais Gei Conna. Hughes yn hyngypio. Cyfla i Gei Conna dorri. Y bas i lwybr Durrant. Sam Durrant i mewn i cwrt Cosby yn troi mewn celch, ond yn methu Ciro Armstrong. O fe gadwodd Sam Durrant i ben, ond ergyd wan yn y pen draw. Liam Armstrong yn arbed efo'i draed. Michael George, cadw'r bel ar dir y byw. Chodi hi mlaen dros i ysgwyd. Barry, dwy'n y meddiant yn ôl. Ieuan Owen! Ac arbediad gwych gan George Ratcliffe yn cadw'r ymwelwyr ar y blaen. Wel, Ieuan Owen sgorio ddwy yma nôl y mis Tachwedd yn erbyn Cei Conna, a fe darodd o honna'n dda ar ei droed chwith. Pennod Hughes ymlaen. Bradley yn cadw'r bel ar dir y byw. Wrth yn mynd mewn i'r amser am anafiadau ar ddiwedd y gêm. Durrant i mewn i cwrt Cosby. Sam Durrant yn sicrhau y 3 pwynt i'r ymwelwyr. Chwaraewr rhyngwladol Sri Lanka yn sgorio i gol gynta i Gei Conna. In terms of that race for 7th place, was today a must-win game? Said that to the players, you know, put it bluntly. I think if you lose today, your season's over. You've given too much of a gap to Barry. But what a statement a win could do. And I say we were worthy winners. Baclu at y Barry'n rhoi cyfle i Gei Conna gair bwlch ar y seithfed safle, tra bod canlyniadau'n sicr heb fynd o blaid llan sawel fydd rwan yn edrych dros i hysgwyddau wrth i'r dre newydd wneud pob ymdrech i ddringo allan o safleoedd y cwmp, ac mae hynny'n teimlo fel mynydd yn ormod i'w ddringo i Aberystwyth erbyn hyn. Mae wedi bod yn dymor bach rhyfedd i'r Seintiau newydd. Dechrau araf efallai ar gêm yna yn Ewrop, ond erbyn hyn, maen nhw ar y brig yn agosau at y bencampwriaeth hefyd. I ennill 9 gêm yn olynol erbyn hyn. Ar y llaw arall, dyw'r Bala ddim di ennill ers y toriad, ond ennill nhw ddwywaith yn erbyn y Seintiau yn rhan gynta'r tymor, gan ddod y clwb cyntaf erioed i wneud hynny. Uniongyrchol, sy'n cael Jordan Williams yn sydyn y gyflaf yma i'r Seintiau newydd, a maen nhw wedi sgorio o fewn 12 eiliad. Bale uniongyrchol sy'n cefn i Callum Edwards, cyflymder Jordan Williams, a'r bas yn sgwar i Leo Smith. Mendes, y lletach ochr bell ar cae. Gyda gyfle i groesi fyna. Rwan mae'n croesi tuag at Newell ar y postyn pella. A mae Newell yn dod i roi y bola yn gyfartal na. Dwi o ddim. Cael ei chlirio oddi ar y llinell Garmygehi. Hwna'n gyfle i roi i'r bola ddod yn gyfartal. Wilson tu mewn, mae gynnu fo igon o le i droi a mae'n ysgamu tuag at y cwrt Cosby. A'r ergyd yn fflachu by'r postyn.
Wilson. Dwi'n wedi bod yn y gêm yn yr ail hanner yma. Adam Wilson. Yn gyfle ar ôl i rhywbeth. Yn gwaith da. Dan Wilson, Williams. I Dan Williams yn ergyd ar beidiad wych gan Torrance. Gyfle o un byd yma i'r seintiau newydd. Redmond, gwn o'n le. Smith efraich i fyny chor bella. Mae Redmond i eithbio i Edwards. Sgwar Ilio Smith, cyfle Smith yn mi ail. A'r ergyd yn fflachio heibio'r postyn. Dan Davies yn brasgamu drwy'r cylch canol. A'r bas i Jordan Williams. Williams ar ergyd yn chodi dros ben y goler. Am gol o didog gan Jordan Williams. 19 gol y tymor yma. Ac am weledigaeth gan yr ymosodwr. I weld y golwr o fe ar y linell ac yn chodi hi yn gelfydd i gefn yr hwyd dros di Pennod. Smith yn gwneud y dda, Holden yr eilydd. Lledu'r chwarae i Davies. Holden ar bediad o didog gan Torrance. Symudiad slick gan y seintiau newydd. Yn nythu i gornel charwyd. Rhywsyn ei gilydd, Joel Torrance i law iddi. Leo, sa'ch chi'n methu gofyn am dechreuad gwell heno? Ia, efo'r safle di chwarae wan, mae bach yn uwch fyny'r cae, so o'n i jyst yn trio i fod yn y bocs, i fod yn y safle i gael y gol. Dwi'n teimlo yn y gema dwytha, dwi wedi bod yn y safleoedd iawn, ond i'r pêl jyst disgyn i fi ond, nath hwnna'n disgyn yn neis. Ar ôl treulio rhan helaeth o'r tymor ar gopa'r gyngrair, mae'r perfformiadau wedi pylu i ben y bont. Dim ond 1 pwynt mewn 2 gêm ers yr holl i dîm Rhys Griffiths cyn mentro i'r ofal bnawn Sadwrn. Josh Locke. Mooney. Heibio 1, heibio 2, mi gyfnod i gyffyrddiad. Bale tasgu at Mendes yn mynd amdani o'r peniad gan Davies! Adam Davies yn y fan ar lle. Wel, ergyd obeithiol yn tasgu. Oedd hi ar goryn Adam Davies. Dim gobaith i Adam Shibek yn y gol. Da ni mewn i'r 3 munud ychwanegol ar derfyn yr hanner cyntaf. Morgan. Mae Gabriel. Kirkhoff. Wel, cael llawer gormod o le. Kirkhoff yn dal i fynd at y Venables. A mi gymodd i gyffyrddiad gan Ben Hughes i'w gwiro hi dros y traws. Fel amrediad gan Gabriel Kirkhoff. Pritchard ar croesiad syth at y golwr. O, mae wedi gollwng hi. Mae'r golwr wedi gollwng hi. O, mae'r dyfarnwr wedi dyfarnu bod yna drosedd yn y fan yna gan James Crowell. Wel, mae hwnna yn benderfyniad dadleuol a deud y lleia gan Mr Tom Owen. Oedd yn ymddangos i mi bod Ben Hughes wedi gollwng y bêl cyn i Crowell i gyrraedd o. Davies ydy'r targed. Morgan yn ei gollwng i Matty Hill yn lledu'r bêl allan a Josh Locke. Ysgyn ni a Davies, ond Mark Little ar cliriad. Mooney i fewn y daw un eto, oedd y Davies ddim yn cam sefyll. Davies! Adam Davies yn glinigol! Yr ail i Adam Davies, yr ail i Gaernarfon. 5 munud o'r ail hanner wedi chwarae. A'r tîm cartre yn dyblu'r fantais. Gaernarfon 2, Pennod dim. Kane Owen. O, tafliad da at Cion Reffel. A Crowell! James Crowell, a mae Pennod yn ôl yn y gêm. Wel, tafliad cute a deud y lleia. A'r bas yn berffaith i James Crowell. 1 munud ar 15 o'r ail hanner. Kane Owen yn ei chodi hi fewn i'r cwrt. Mi oedd Watson ar bêl yn tasgu at Clayton Green. Mi oedd yn mae'r ymwelwyr y dynion i sgor. A Crowell unwaith eto. James Crowell. Oedd nhw ddwy ddim ar ei holi. Maen nhw'n gyfartal. Am ddiffyn Caernarfon yn stond. A James Crowell i ail Pennod. Kane Owen. Dyma James Crowell. Crowell ar hat-trick wrth gwrs. Crowell yn mynd amdani o'r arbediad gan Hughes.
James Crowell, oedd ei fwriad o'n amlwg, creu lle am yr ergyd ar y droed dde, arbediad o'r safon ucha. Sears. Nath o'n dda, dyma Louis Lloyd ar cyffyrddiad at Davies. Edrych am Mendes, dyma Josh Lock yn ôl at Louis Lloyd. Lloyd yn ei chodi hi dros y golwr ac i gefn y rhwyd. A mi oedd o'n cam sefyll. Y dyfarnwr cynorthwyol ar yr ochr gosa. Conor Fowler yn codi'r lliman. Dihangfa i ben y bont. Oedd Lloyd yn cam sefyll. Penderfyniad dadleuol arall gan y dyfarnwr Mr Owen. Matty Hill, yr hediad ac yna'r tafliad hir i fewn i'r cwr Cosby! A mae gan y rwyd! A mae Blaine Hudson yn dathlu! Am ddiffyn pen y bont yn methu delio efo tafliad hir Matty Hill a Blaine Hudson ar fenthyg o'r Seintiau Newydd yn gwneud ffafr a'i hen dîm. Morgan Owen. Ydych chi agor y gêm allan yng nghanol y cae. Dyma bel mae'n gan Mendes at Louis Lloyd. Lloyd yn taro'r postyn! Oh, mor agos at y bedwaredd. Mi nath y golwr yn dda. Mae rai roi clod i Adam Shebeck. Mi nath o gau yr ongl. 3 munud o'r 90 yn weddill. Gabriel Kirkhoff! Oh, mynd amdani! A'r arbediad yn gampus gan Ben Hughes. 6 games to go. 12 points behind the new Saints. Is it over? It's been over for a while. I said before, when we were 2-0 up against them at half-time before, I thought, hang on, we actually could be challenging here. But other than that, I've never thought it's always been about Haverfordwest and teams below them. But ultimately, it's always been about trying to get second. We're still in a good position to do that, but we've got to start winning some football matches quite quickly. Dros 1,000 o gefnogwyr ar ddôl y bont nos Wener a disgynodd cyfle gorau'r hanner cyntaf i Ricky Watts, ond i ergyd yn wyllt. Yr eilydd Ben Fawcett roddodd yr adar gleision ar y blaen wedi 67 o funudau, yn gorffen yn glinigol gyda'i 7th gol gyngrair y tymor hwn. Ac i'r Met giro ar y drws, roedd Zach Jones yn benderfynol o gadw Llechan lan am y 4th tro ar 10 y tymor yma. Bydd y goliaeth Hwlffordd a cholled pen y bont yn golygu bod yr adar gleision yn llwyddo i gael bwlch wrth wthio am yr ail safle holl bwysig, tra bod y Seintiau gam y nes at sicrhau'r bencampwriaeth. Wel, dyna ni am heno. Diolch yn fawr iawn am eich cwmni. Ni nôl nos Wener, a mae'n amser am rownd derfynol Cwpa Nathaniel MG. Dafydd yn erbyn goleuath braidd. Aberystwyth sydd ar waelod y tabl yn cwrdd â deilied y cwpa yn y clwb ar y copa, y Seintiau Newydd. A fyddwn ni nôl fel arfer nos lun. Tan hynny, hwyl fawr i chi.